Мындағ чӧрім чуртасха пылтыр кирілген. Аның тӧстегҷілері национальностар киринҷе федеральнай агентствонаң Удмуртия Республиканың национальнай политика министерствозы полчалар. Пӱӱл аны ідӧк чонны піріктірчеткен кӱн алнында иртірерге чаратханнар. Хакасиядағылар пу улуғ чӧрімнең хая турбааннар охтар. Чирі-суунаңар пілістерін сыныхтабызарға сағынчатханнарға регионда 11 орын кӧріл парған. Николай Катановтың адынаң Хакас хазна университеті тізең, республикада улуғ диктант пасчаң ӧӧн орын. Ирткен чылдағох чіли пӱӱл пеер илееде кізі килген. Оларнаң хада пілізін сыныхтаан Хакасияның национальнай паза территориальнай политика министрі. Позымның пілістерім кӧрерге, диктант пасчатса, кізі любой тоғысты итчетсе, сисче, хайдағ пілістер пар, хайдағ чоғыл, наа хынығ нимелер кӧр полчазың. И паза, ну, сағынчам, туристический сағынаң, ниме, 85 субъект аразында хынығ сурығлар кӧрінмерзе, арса кізілернің сағыс пол килер, ол чирзер пар килерге, чахсырах таныс поларға пістің чоннарнаңар Россиядағы. Диктантта прай 30 сурығ полған. Чӧрім араласчыларына федеральнай сурығлардаң пасха регионда тимнелгеннерге нандырарға киректелген. Тоғысха 45 минута тус пирілген. Чоохтирға кирек, что пылтыр пістің республикада араласхан 800 кізі, и Российская Федерацияда пістің пілістер 10-ҷы орында полған, 85 субъекттің аразында улуғ пӧзік пілістер. Пӱӱл дее Хакасиядағылар чахсы пілістерін кӧзідеріне улуғ ізеніс. Этнографияҷа улуғ диктанттың салтары 12 декабрьда Россия Конституциязының кӱнінде иділер.